Actually, tek in now, yeah. Just hold it fi him, man. Yo, dawg, gi him a light now. Light di light now and gi him a light. Dat too. Dat too. Tek it out. Tek it out, mi dawg. Blow di smoke in there. No, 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 no. Yuh have to put yuh head nice fi yuh hear dat. Oh, yeah. Dem know mi hairstyle. Watch dis one. Go on like dat one. Watch dis. Dat one a bigger than di Bob Marley one. Dis a di Bob Marley plus di Wailers. Plus Jimmy Cliff. Put dis shit in his mouth, eh? Give him a real spliff. And dis Garnet Silk. Yo, give him a spliff. Light dat shit and give him a spliff. Fuck. Watch yuh man, di man taking two spliff one time. No, strike it before yuh go to him. Yuh go to him now. Hold it now, man, yuh chop on his head. Yo, bloodclaat. Two spliff, same man, one a bun. Hold it, dawg. Hold it. Hold it to bloodclaat. Watch ya. No, mi a get it. I said the man a smoking that style. No, hear me out. Hear me out. This is one style. Number one, greater than one. First of all, if yuh want one, yuh can get one like this. Rasta, Rasta. This go to the world. Rasta, Rasta, Rasta. Take a next trailer truck. Trailer truck. WorldStar.com. WorldStar Girls Youth. Yo, yuh know seh dat text yah mad. A wah gwaan? Yo, dat text yah mad, yuh know. Yo, yuh know dat girl yah? A wah gwaan, what's up? You want a light? Want a light? What you mean? Want a light? Dem never done nothing. You want a light? Nobody not nothing, dawg. Yuh see?